parumaen. Lae, on ma donganku, mulai terlantik hami. Langsung tanda muda nokkin. Sebelum 17 Agustus, 16 Agustus, berarti pemerintah inang di ruangan. Lam. Nga boi mangan parvideo. Asa dari opang agu. Boasa? Ingkon na songon dia do. Ingkon na butini do. We, dipake si Parmurni. Anggo songon i do, ndang liat dope. Mangan ma jo pang, nga maliat pang. Oh, iyo. Ro amangboru. Halo, guys. Buju parhobas i na amangboru i. Siapa itu? Amangboru si Lella. Ompung si Gem jo parjolo buat inna ro. Iya, iya, iya. Ayo, sedikit kos. Oh, itu sarap ita. Putus. Masih biasa itu terakhir sudah di. Putus di tengah dalan. Ayo, sudah rawan. Ro ke lu sanai si Porman, betina. Tinggal kenangan namanya ini. Jangan lupa. Oke. Subscribe. Subscribe. Iya, like. And like, comment. Oh, share. Oke lah. Share. Oke. Jangan kebiang. Hah? Singkat sinagarimu. Tampuk ni ateate ni mutu ma pungo. Oh, tampuk ni ateate. I do. Oke. Tampuk ni pusung-pusungku ma. Alai sai larang dulu be tujuh ber. Ini Allah mas subscribe jangan. Weh, gudang dari laki mana? Ala dohot do hami nian ingkon diapuli di pangkorhon ni lae on. Hata na tua-tua na mandok, manuk di Pialangge, potek-potek laho marpira, sirang marale-ale, belok bian marhanikna. I do na pangkilalahon roha nami di bagasan tingki on. Alai sian haportibi on, ingkon do boi hami pasahathon hata togar-togar tung pe marale-ale. Ndang simanuk-manuk sibontar andorang, ndang sitolu turpuk siombo ni roha.